dunya wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Akhir tujuan adalah apabila tuah mate tame surga. Lamun leq daun dunia kita masih tengah perjalanan. Seperti pelungguh pire umur, umur te 40, umur 50 taun, tengah perjalanan. Andai te tican umur karing 20 taun, ndak tahu bagaimana nasib hidup kita untuk 20 taun yang akan datang. Ndeq tahu nasib ya masa. Mangkin kita kaya raya, apakah ada jaminan sampai 20 taun mendatang kita akan menjadi kaya raya? Ndak ada jaminan. Demikian juga pelungguh dalam keadaan sederhana, tinggal 20 taun yang akan datang, siapa tahu pelungguh menjadi orang yang kaya raya. Singkatnya adalah bahwa selapuq nike nyengke teleq tengah perjalanan. Misal mangkin te lalo jok nu, lalo jok Mataram lekaq. Ndak, baruq naraq batur kedantuk sekali lah. Ye ruan saq malang mate mangkaq unitken. Ndak. Kadin mungkin sengaja tendang batu dengan lagu mule ndin gitaq mun kedantuk, tersandung kakinya. Jangan omeh dia, kaya ruan. Ye ruan saq malang mate mangkaq unitken. Ye ruan saq bute dan seterusnya. Jangan dicaci maki. Siapa tahu leq tengah perjalanan barite budit kedantuk labah leq nimproh. Nah, itulah permasalahannya ibu-ibu bapak yang kita ndak tahu. Intinya, itu pokok kata kuncinya adalah kita semua sedang berada di tengah perjalanan. Mari kita saling mengajak kepada kebaikan. Mari kita kompak, kita utuh, kita bersatu, sesama beriman, sesama agama, sesama senegara, sedesa, sekadus, sekeluarga, dan lain sebagainya. Karena tiang lihat di Lombok pada khususnya, semeton jari ndin patuh kance semeton, ndin patuh keluarga, karena rata-rata akibatnya adalah pesta demokrasi. Politik doang penyebab, nggih. Dengan, masya Allah, megah, gaji banyak, menjadi dewan, menjadi bupati, menjadi gubernur, bu ite saling ndeq tukaq tilian. Apa itu, nggih? Coba mikir sehat lah menu marse jaman nu, nggih. Untuk apa antara kena ente napi namanya berkelahi, ndeq saling kewaq, ndak ada untungnya. Dan gara-gara ndeq tepati, ndeq teturun, bu iye sebab ndeq, oh, jangan, nggih. Jadi jangan pelungguh berprinsip ingin diikuti, ingin dihormati, oh jangan. Nggih, marilah kita niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tepati, ya tidak jadi masalah. Apa harus ndeq tepati meno? Nggih. Ndeq mesti harus ndeq, apa namanya, tidak dipati. Nah, dari itulah buat naraq pemilihan kadus, pemilihan kepala desa, pemilihan legislatif maupun eksekutif, bupati, gubernur sampai presiden. Nah, ndeq sampai ndeq bekewaq kance semeton. Ndak ndeq bekewaq kance keluarga sekalipun beda pilihan. Silahkan kita beda pilihan, ndak jadi masalah. Kan searan dengan milik nike ibarat dengan pilik senine, kan lain-lain selera tesilaq. Bu berembe nasib pendunian yang sekeq doang nine teq milik, kan putri nyale jaring kelawan, nggih. Nah, maraq menu. Oh, araq selera ni, ite hobi nine saq putih, oh, ni ite saq sawo mateng, oh, ni saq langsing, oh, ni saq gembul. Beda-beda selera nike, nggih. Itulah kurang lebih perumpamaannya yang namanya politik. Namanya saja demokrasi. Kita dibebaskan untuk memilih. Nah, unit saling mikir, nggih. Jadi, ndak ye sebab saling pelengeq, ndak ye sebab ndeq patuh, marilah kita utamakan kekompakan. Kekompakan nike saq lebih utama. Menjaga wibawa agama kita nikelah yang lebih penting. Menjaga negara nikelah yang lebih utama. Nggih, jangan tunggu hanya pikirkan negara, agama, negara kita abaikan, jangan. Tuan guru, kiai, damun perhatian, kadus dinah perhatian. Oh, bahaya no pelungguh. Nggih. Kenapa? Karena agama nike aman, dame di Indonesia. Napi sebab? Karena negara nike aman. Bayangkan lamun negara ndak aman, mbe tame tao bejumat pelungguh, mbe tame tao ngaji maraq niki, ndak bisa. Baru te ngebang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bom teriq. Kan kabur tesilaq. Ndak bisa, ndak akan jalan. Base kasar, maaf, maaf, nauzubillah, macet milu agama nike lamun negara temacet. Laguq lamun negare aman, damai, santosa, otomatis agama juga ikut damai dan ikut aman. Nggih, separo batur saleh lalo kenape diriq lah agame nda mun pikiran negare ndin pikiran. Suruq majek ndin mele. Berape siq tekerisaan rorong lamun ne majek pelungguh, nggih. Nah, jadi itulah makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan bagi tiang pelungguh sami taat kepada pimpinan, kepada pemerintah. Wa ulil amri minkum. Ya ayyuhalladzina amanu. Selapuq dengan sakuq diriq jari dengan beriman, atiullah, wajib taat tipaq Allah, wa atiur rasul, wajib tendah taat tipaq Deside Nabi, barulah saq ketelu, wa ulil amri minkum. Pemerintah saq araq leq gubuk, leq dasan, leq negare masing-masing, wajib kita taati. Wajib juga kita hormati. Kenapa? Tiang pelungguh ndeq tao taat tipaq Allah, ndeq tao taat tipaq Deside Nabi, lamun ulil amri pemerintah nike akan terbengkalai. Tiang pelungguh silaq mangkin lalo haji, lalo umrah, taon te bareng-bareng kesur kapal te. Macem bit urus vaksin, vaksin doang telu kali baru tebau lalo umrah pelinggih. Harus sebeli paspor, paspor baru naraq, harus naraq KTP, KK, dan lain sebagainya. Kan urusan pemerintah semua nike. Nike contoh sederhana. Kita gaweq rukun Islam yang namanya haji, baru te bau gaweq harus melalui ulil amri. Nah, dia maraq telu no pokokne wajib taat. Allah, Rasul, pemerintah. Laguq sayang dia kados nggih. Nah, jadi kepala desa ini ilmunya kepala desa, ilmunya para kadus, ilmunya para pemerintah. Karena terkadang jamaah masyarakat yang lihat, ndin mele patiq kadus. Ndin mele patiq kepala desa. Gara-gara ndin tebeng kepeng BLT. Iya, selapuq ndeq tebeng ndeq ni, ini pelungguh mungkin. Iya, bu ndeq mele patiq kadus, ndeq mele patiq kepala, ndeq iya pilihan kelaiq tie. Ndeq tao pas sing maraq nike, nggih. Ndeq kah pilih laiq gubernur tie panjak ke tirut. Ndeq kah pilih bupati, can kepala ndeq kanggo ya patiq. Ndak bisa seperti nike. Nanti pelungguh urus tanaq, buat sertifikat tanaq, ndeq tekanggo tanda tangan kepala desa nu. Mumbe tekanggo saq kalah nu, ya kan ndak sah itu. Nggih, marilah kita berlebih dewasa, lebih cermat dan lebih bijak. Jangan kita ikuti kemauan hawa nafsu, tapi pegawean nu silaq. Hawa nafsu saq suruq adeq ndaq patuh, adeq ndaq patiq pemerintah, hawa nafsu tapi pegawean. Nggih. Nah, jadi kenapa ke sana niki? Kita lanjutkan. Nikilah makna alhamdulillah. Segala puji bagi Allah, napi pun yang tiang pelungguh sami puji, hakikatnya kita memuji Allah Subhanahu. Sai-sai baca alhamdulillah ya Rabbil Alamin telu kali, karena syukur lalo, cemoh lalo atas nikmat saq ticanan isiq Allah, ghafarallahu dzunubahu. Neq tampunan dosa salaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya kelebihan dengan baca alhamdulillah. Biasaan diriq engkah benasi, engkah tenambah, alhamdulillahirabbil alamin. Sehat ke masih. Alhamdulillahirabbil alamin. Mauq kenambah setengah bangkat. Alhamdulillah, mauq araq taoq kenambah. Banyaklah yang tiang pelungguh sami alhamdulillah kan. Biasaan diri, pokoknya harus kita biasakan diri. Engkah te kembe misal apalah, terserah lah apa-apa pegawean. Nggih. Engkah te tindoq ngase, alhamdulillahirabbil alamin. Tetulakan nyawe kemalik isiq Allah Taala. Alhamdulillah maiq penedem sampai telat sembahyang subuh. Siq maiq penedem. Lueq dengan awak tedem enem men pelungguh. Awak tedem enem, nggih. No, siq sering tedem dengan alhamdulillah pelungguh maiq pensarean. Alhamdulillah maiq idap bungkak awak. Alhamdulillah mauq sembahyang subuh. Lueq lalo te alhamdulillah. Telu kali doang. Ghafarallahu dzunubahu. Dosa tampunan isiq Allah Taala. Pelungguh benasi, pire siq benasi, dua piring siq benasi, dua sekop siq benasi. Alhamdulillah. Ape te alhamdulillahan? Lueq te alhamdulillahan. Alhamdulillah masih tao kelor nasi kaye, batur kah tebeng kelor nasi. Ape suruh kelor Ambon? Ape sing gentiq nasi, nempus jari gentiq nasi. Pelungguh masih tao nganget kelor nasi, alhamdulillah. Yen tah benasi malik sehat idap, alhamdulillah. Kelor nasi, alhamdulillah, masih tican rezeki isiq Allah, alhamdulillah. Masih maiq rase nasi, alhamdulillah. Banyak laloq yang tiang pelungguh sami, alhamdulillah, kan. Telu kali bace alhamdulillah, dose salaq neq tampunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dari itulah biasakan diri membaca alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, janjin Allah Ta'ala bagi dengan saq bace alhamdulillahirabbil alamin. Tejelasan eleq Al-Qur'an, la azidannakum. Wajib ke romboq nikmat, manik Allah Ta'ala. Sai saq kuat bace alhamdulillah, wajib te teromboq rezeki nikmat no siq Allah Ta'ala. Apabila pelungguh sebut alhamdulillahan adalah kepeng, duit kepeng 10 juta, alhamdulillah, alhamdulillah. Te teromboq kepeng malik isiq Allah Ta'ala. Apabila saq pelungguh alhamdulillah nasi kando, netican malik samaiqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkala tuwis lengan tedem maiq, sit istirahat, alhamdulillah, tetican tedem saq nikmat. Araq dengan lueq kepeng ni, ibu-ibu, laguq dini tedem. Macem lalo berawat kaye, dini tedem. Jemaah pengajian tu bagian disebut. Mben jari perawat, mben dengan sugih kaya raya, mben jari pengusaha. Pengusaha jari, lueq kepeng. Laguq dini tedem. Ndeq tenang jari. Nggih? Ha, araq batur dah, kediq kepeng, 100 juta kepeng, laguq lah penirem tutu inaq. Nggih? Nikmat luar biasa, luar biasa. Jadi tedem nike doang, masya Allah. Nin bau tecerita yang namanya nikmat tedem. Atau nikmat saq berembuk nike bernapas, berembe idap maiq sarang berembuk bernapas. Coba pelungguh margi ke ruang ICU. Dengan berembuk ketu, kalalah ruan berembuk, bernapas. Bu napas tiang pelungguh lancar, alhamdulillah. Penyerminan tiang pelungguh sehat. Coba pelungguh tanya orang-orang yang tidak bisa melihat. Pelungguh ketuan berembe ruan dengan saq bute, dengan rundam ndak melihat, ndak pernah melihat namanya keindahan dunia. Andin araq dengan bedoe bije jari, bu ndeq, bu bute, berembe idap ni ibu-ibu ndeq mauq boyana. Jadi nikmat penenteng luar biasa, nikmat kentok, nikmat selapuq awak pasila. Nikmat meneq luar biasa. Coba andin pelungguh ndeq sugul peneq. Ya Allah, naudzubillah. Berembe neq kesakit. Tiang pelungguh alhamdulillah tame jeding langsung kesoer. Maraq keran tebukaq. Andin peneq ndeq sugul berapa juta, puluh juta habis uang tiang pelungguh untuk dikeluarkan kencing nike. Nah, baru tiang sampaikan, secara medisnya itu diperbolehkan. Dengan saq ndeq niniq sugul peneq, baruq tesugul peneq nike harus tetamaan selang, pipet, leq lubang peneq neno. Nah, mangkin pipet ni, plastik saq langan neq sugul peneq ni, ndeq niniq tame lamun nani saq langan neq sugul peneq no tedem. Tedem. Ngerti ndeq? Tedem no saq langan sugul peneq no. Nggih. Tedem saq langan sugul peneq. Jadi ini tame ni apa? Ini tame. Jadi berembentan secara ilmu medisnya, mangkin adin pipet ni bau tame tepetaq perawat-perawat, dokter-dokter saq enges-enges, saq solah-solah. Sekedar senyum doang, teboye senyum dakaq dengan sakit, langsung anyong peneq jari aiq. Isiq enges dengan saq ye lete tamaq selang no, harus saq enges, saq solah pokokne. Andin toaq-toaq boye melet. Nah, yen dateng solah ne bareh, ye tukang duduk, ye tegel neneq ne bareh. Teduduk. Nah, yen wah nyahat, nyadat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Tuis nah no kan, barulah bau tetamaq selang no. Baru sugul peneq. Jadi secara hukumnya berembe hukum dengan nine saq saih jage tegel kemaluan dengan mame, petuis neq kemaluan dengan mame saq sakit tene, adeq saq bau tame selang nike. Hukumnya boleh dan kanggo. Ada bahas dalam ilmu dokter no pelungguh, karena wah jadi dosen kesehatan tiang di Akademi Perawat Nusa Tenggara Barat yang ada di Sakra selama 6 tahun. Karena sudah ditutup mangkin, sudah diambil alih ke Sumbawa, jadi tidak lagi beroperasi. Sana tiang jadi dosen agamanya. Jadi mata kuliahnya ada seperti nike, ye bu ke tiang ngenao. Nggih, itu caranya. Jadi lemaq lat, mudah-mudahan ndak dait nggih. Jadi secara hukumnya itu diperbolehkan. Demikian juga sebaliknya araq dengan nine nganak. Nine nganak, wah bidan ndeq tao tulung karena beleq lalo anak atau nyunsat atau sesar atau naen sugul bejulu. Ndeq tao dokter nine, ndeq tao bidan, ndeq tao spesialis, ndeq tao bunggaq naraq spesialis nine tao. Ah, mame meno? Spesialis mame tao, ye tulung senine. Boleh, bukan boleh, wajib hukumnya. Nggih, maun pahale dengan. Maraq dengan saq ndeq ni sugul peneq nenu. Bilangan te mauq pahale, sebab saq duduk neq sehat. Sebab saq sehat, taun ngaji sembahyang. Ye langat mauq pahale. Buan ndeq tendeq duduk anu berembe nasib. Ini nepe nawa kan milu tedem endah alias mati. Ye langat mauq pahale. Meno endah dengan nine saq nganak, semua angkat tangan saq tao spesialis kandungan, laguq spesialis nike dengan mame. Kanggon pengengkang, kanggon. Ndak jadi masalah, diperbolehkan secara hukum, hukum agama. Laguq ndeq main idap, no, lamun dengan sakit, jam ndeq wah kah naraq aran idap. Nggih, diperbolehkan. Nah, itulah secara ilmu agamanya yang dikombinasikan dengan ilmu medisnya diperbolehkan jika dalam keadaan darurat. Ad-daruratu tubihul mahzurat. Apabila dalam keadaan darurat, saq ndeq kanggo jari kanggo. Misal nike eleq wilayah Lingsar, aiq ndaraq, makanan ndaraq, bape site mangan ngena. Bunggaq saq lueq lepang doang. Lepang no wah goreng. Apakah boleh? Ndeq nape boleh, wajib tekelor neno. Timbang te meninggal dunia. Aiq ndaraq, semua mata air mate-mate, cari ke Labuan Haji, cari ke di Lombok, ndak ada air. Ape araq enggaq sampi doang lueq? Nah, enem peneq sampi no. Diperbolehkan. Kan te enem bensin, ndeq tao enem bensin pelungguh, nggih. Itulah namanya darurat namanya niki. Apa yang tidak boleh menjadi boleh karena darurat. Jelas niki? Soal napi sebabnya araq ibu-ibu separo, masya Allah, isi saleh, bang mat due sebarung 3 bulan jage ngaji ning kanggo boye aurat, buletin nganak jok bidan, letin nganak jok dokter, bundin mele bukaq gamis, berembe tane tetulung. Haruslah singkap mendengar nganak pelungguh menggih. Nah, itu maksud tiang nggih. Jadi agama sudah menjamin dan memperbolehkan hal seperti ini, seperti niki. Nah, jadi, nah, itulah namanya wawasan hukum. Tiang kembali kepada alhamdulillahirabbil alamin, bahwa apabila tiang pelungguh sami kelebihan saq pertama baruq dose salaq tampunan isiq Allah. Saq kedue adalah nikmat teq teromboq, teq teromboq, teq teromboq doang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala lamun tegirang bace alhamdulillah. Makanya biasakan diri, biasakan diri membaca alhamdulillahirabbil alamin. Saq ketelu, saq ketelu kelebihan dengan saq bace amalan alhamdulillah, tejelasan leq Al-Qur'an, wa da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Ciri tande dengan jari ahli surge. Soal doe bacaan dengan ahli surge lemaq, alhamdulillahi rabbil alamin. Lamun langan baun dunia ndeqn wah bace, alhamdulillah, uli, nauzubillah. Ciritan ndeq jari ahli surga. Laguq araq batur engkah ngenem, alhamdulillah, engkah nambah. Alhamdulillah, engkah benasi, alhamdulillah, engkah segale-gale, alhamdulillah, alhamdulillah. Ciri tande dengan jari ahli surga. Biasaan diriq sila. Nggih, engkah de meriap ibu, oh, alhamdulillah nyari kemeriap. Engkah begawean leq kebon, alhamdulillah selesai begawean. Turun lang, alhamdulillah selamet. Terlalu banyak yang tiang pelungguh sami, alhamdulillah. Kan, karena ciri tande ahli surga apabila kuat baca alhamdulillah ya rabbil alamin. Saq keempat, kelebihan alhamdulillah nika adalah litaqwiyatil iman, untuk menguatkan iman kance keyakinan. Tatkala selungguh selesai benasi, alhamdulillah. Sai siq alhamdulillah, nasi rezeki saq teican tisiq Allah. Berarti dengan saq baca alhamdulillah nike dengan saq yakin saq ican rezeki adalah Allah. Kamaraq niki. Tican rezeki lueq, alhamdulillah. Berarti dengan nike akan menambah keyakinannya kepada Allah saq ican rezeki niki. Selanjut saq kelima, kelebihan dengan membaca alhamdulillah, linailil mahabbati lillah. Adeq sire kangen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, alhamdulillah, kangen tojok Neneq saq ican rezeki. Kangen tojok Allah Ta'ala saq lueq ican te nikmat saq sangat luar biasa. Nah, nikelah dia kelebihan daripada alhamdulillah, summa salatullahi ma tarannama. Mungkin lemaq te bahas masalah solawat. Nggih, masalah solawat sudah makruf. Summa salatullah ma tarannama ma ala, summa salatullahi ma salami ala nabiyil mustafa tihami. Insyaallah bulan-bulan mendatang kita akan baca kelebihan yang namanya orang bersolawat. Jadi kitab niki tiga isinya. Pertama adalah masalah napi, masalah tauhid, barulah kedua masalah fikih, yang ketiga barulah masalah tarekat atau masalah tasawuf. Nah, jadi telu isin kitab niki. Piran neq bih, wallahu a'lam. Piran neq tutuq, wallahu a'lam. Tiang jage tutuq bejulu. Pelungguh jage ndeq taoq, serah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokok tuah talet tenduren anu sai ge mauq buaq, serah tipaq Neneq. Wah, meno nggih. Lamun teq talet nyer adeq saq mauq piaq apa, piaq jari ramon, aduh. Tipis harapan, serah tipaq Allah Ta'ala wasilah. Nggih. Nah, meno endah pegawean-pegawean saq lain, usahe-usahe saq lain, jari pengusahe, jari napi-napi te jari wasilah. Mari kita biasakan menyerah diri, berserah diri kepada Allah. Dendeq serah diri tojok balong, dendeq serah diri tojok lueq kepeng, dendeq serah diri tojok jabatan, dendeq serah diri tojok ilmu pengetahuan, dendeq serah diri tojok kekaotan. Jangan, kita serah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neneq dit serah diri jaq masa. Serah diri tojok kepeng, kepeng telang lemaq bu berembe. Te serah diri tipaq balong, mbe leq nengkah balong nike. Te serah diri tipaq jabatan, mbe leq nengkah paq jabatan, maraq kemenan kali semendaq pensiun. Te serah diri tojok ilmu, lemaq lupaq te. Nggih, te serah diri tojok napi silaq? Enggaq, Neneq leq te serah diri. Te serah diri tojok inaq amaq, lemaq mate. Hanya kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah makna dari bacaan tiang pelungguh di dalam salat tatkala membaca doa istiftah, hayati, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Idup mati kedoang leq Neneq leq te serah, apa lagi selainnya. Segala permasalahannya kita berusaha belajar serah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila telampaq selamat sampai tujuan, serah diri tipaq Allah. Andin leq tengaq langan tebait umur, tiang kan Neneq mele. Ndeq mele tiang pelungguh. Tiang pelungguh mele segala-gala. Mau kita sukses, mau kita berhasil, mau yang terhebat. Ternyata nike kemilik, apa namanya, kemauan daripada hawa nafsu. Belum tentu itu maunya Allah. Tetap dalam keyakinan, wal khairu makhtara khaliquna. Saq paling bagus, saq paling mulia adalah apa saq tekayunan isiq Allah. Maunya Allah itulah yang paling mulia ketimbang maunya hawa nafsu. Mungkin hawa nafsu tiang pelungguh yang mau banyak wang, banyak kepeng, banyak rezeki, padahal rezeki saq araq nin bau bueq isiq te. Kan mana? Siapa yang punya ingin kemauan? Mungkin hawa nafsu. Oh, Allah maunya kepada tiang pelungguh. Aram ni waneh cukup tanaq mempat are wah. Cukup kepeng 50 juta wah, cukup ni bau bisi. Nah, dari makanya caranya bagaimana? Kesimpulannya kembali lagi kepada menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana yang terbaik? Ane tejarian dengan sakit, iya wah terbaik sila. Alhamdulillah. Tejarian dengan, apa namanya, dengan miskin, alhamdulillah. Tejarian dengan mati pun endah alhamdulillah. Alhamdulillah doang sebenarnya tulaken nggih. Tapi piran taun bekadu maraq nike, setelah kita berusaha, setelah kita berdoa. Ndeq nuah berusaha, pun serah diri jok Neneq, ndeq niniq. Lamun ke nasib kebesuh-besuh, kena bare momot. Ini te besuh si embok ni, niniq lalo meriap, lalo pete rezeki, harus benasi, baru serah diri tipaq Allah. Araq rezeki momot doang jaq uli. Nggih. Karing te antih innalillah doang jari maraq nike. Nah, jadi tempatnya keyakinan menyerah diri kepada Allah nike kapan? Setelah berusaha dan setelah berdoa. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Amin ya rabbal alamin. Araq ketuanan? Araq ketuanan Pak Kiai? Nggih, kalau ndak ada, mari kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi arina alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana. Rabbi wa baina wa bainahum lima anzaltani qawlan wa fi'lan karama wa zuqi kullahum dalan daiman. أنقياء علماء نسب خير ونفقة شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأكرم برضاك العيون واقض عنا ربنا كل الديون. من واغفر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن والشرف وعنادة الوطن وأبدنا دائما من الفتنة والرياء على السنن. سيا والبكرة وصلاة الله إلى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتاب به للناس صفا. لم يصرفا وعلى ذوي المصابيح الكرر أمر كما سمع لشم بين أميره. ذريتي وباطني وظاهري أملأتك من سبحت بي على سوار وتنشر إيمان أمير على ما سوى مهدي وعلى ذريتي وباطني وظاهري أملأتك من سبحت بي على سوار وتنشر إيمان أمير مهدي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله. صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله. صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفع فينا، اللهم شفع فينا، اللهم شفع فينا. واجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا مباركا حسنا معصوما. أحصنت نفسي وإياكم الحي القيوم الذي لا يموت أبدا. ودفعت عنكم السوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.